Hola, somos nosotras de nuevo, Xenia, la chica rusa que aprendió castellano viendo telenovelas, y su pequeña ayudante Moniquil, Elisa. Hoy es un día especial, el 4 de mayo, que es mi cumpleaños, y por eso Elisa y yo hemos decidido dedicar este vídeo a un tema que reúne pues nuestros intereses, la música, la literatura y el romanticismo en varias versiones, porque hoy hablaremos de un compositor que es uno de los representantes del romanticismo de la época, de romanticismo de su música y un poquito de su vida privada. Pues se trata de Robert Schumann, que es un gran compositor muy talentoso, y hay una curiosidad en su legado musical, es que había una nota que se repetía muchísimo en sus composiciones, y decían que no es simplemente una nota cualquiera, sino una voz de un ángel. Robert Schumann era una persona muy interesante porque tuvo una formación muy sólida, literaria, humanística y musical. Y tal formación y educación fue dada a él por su padre. Entonces, a la edad de 17 años, el joven todavía dudaba a qué dedicarse, si a la música o la literatura, con la clara preferencia hacia la música. Pero Robert Schumann un día tuvo la suerte o la desgracia de enamorarse de la hija de Friedrich Wieck, que se llamaba Clara. Clara era una joven también muy talentosa e interesante, porque se fue considerada como una niña prodigio, y a los 8 años ya daba conciertos y era una pianista virtuosa, como una pequeña sensación, digamos. Y Schubert la conoció cuando la niña tenía 8 años. Claro, en aquel entonces él solamente tenía una admiración profunda hacia el talento joven que está combatiendo con la realidad y tratando pues regalar a este mundo algo bello y algo tan eterno como es la música. Pero con el pasar del tiempo, eh, Schumann había notado que está enamorándose de la joven, que era muchísimo más joven que él. Entonces, él le llevaba muchísimos años. Entonces, cuando el padre de Clara supo de la pasión que Schumann nutría por Clara, claro que se opuso a esa unión y decidió separarlos. Ellos entonces podían comunicarse solamente por cartas. Esas cartas también son muy interesantes porque se puede encontrarlos y leerlos, y son también una obra de arte. Y pues con el tiempo, en el año 1839, Schumann y Clara por fin se han casado después de un proceso judicial. O sea, Robert tuvo que defenderse ante el juez, diciendo que no quería nada malo para Clara, que no es ningún depravado y que realmente la ama y quiere casarse con ella, porque el padre por todos los medios intentaba difamar al compositor, el padre de Clara, me refiero a él. Pero al fin y al cabo la unión pues se celebró, y durante ese tiempo, el tiempo que duraba este proceso tan doloroso para ambos, Schumann intentaba expresar sus sentimientos en la música, utilizando la música. Entonces había escrito varios líderes, o sea, canciones para Clara, dedicándolas a Clara,
pero luego pues tuvo un periodo cuando no escribía nada, mientras que Clara sí que escribía canciones también. Y un día en febrero del año 1840, él escribió a su esposa, pues qué dicha, qué delicia poder escribir canciones. Y yo, sin embargo, las tengo muy abandonadas, muy dejadas. Estoy dedicado a otras cosas. Pero con el pasar del tiempo, él volvió a componer canciones. Es que se me hace difícil llamar canciones a esas obras de arte porque son obras de arte clásico y romántico. Y Schumann, como admirador de jóvenes talentos, un día acogió en su casa a un joven músico, Johannes Brahms. Para aquel entonces, Schumann y Clara ya tenían varios hijos. Y por cierto, una de las hijas de Schumann se llamaba Elise, o sea, Elisa. Y en total han tenido 8 hijos. Clara pues daba a la luz cada año y medio. Lamentablemente algunos de sus hijos habían fallecido y creo que para una madre, además para una alma tan sensible como es Clara Wieck o Clara Schumann, fue una tragedia pues enorme. Y cuando Johannes Brahms apareció en el hogar de los Schumann, fue recibido con los brazos abiertos porque el propio Robert pues estaba encantado por el talento de este joven, ya que él admiraba a los jóvenes luchadores, a los luchadores en plan pues defensores de arte, los jóvenes talentos. Entonces Johannes Brahms se hizo amigo de los hijos de la pareja y Schumann pues no notaba nada raro en la relación entre Clara y Johannes. Y mientras tanto, Johannes iba enamorándose poquito a poco de Clara, que para aquel entonces tenía unos 35 años y era mayor que Johannes. Lo que pasa es que Clara tiene un rol muy importante um, como, como esposa y como entusiasta de la música de Robert Schumann, porque gracias a ella, gracias a sus conciertos, la música de Schumann recibió una amplia difusión, digamos, en el mundo, porque había un tiempo cuando Clara era más conocida que Robert. Por ejemplo, en el año 1845, cuando la pareja viajó a Rusia, a San Petersburgo, Schumann entendió que él, para la mayoría del público, lamentablemente solo es el marido de Clara, el marido de la joven prodigio. Ahora mismo Clara es casi olvidada y solamente es recordada como la esposa de Schumann, lo que es un poquito injusto porque ella tenía talento, era bella por fuera y por dentro. Por cierto, su retrato, una litografía, pues adornaba, para decirlo de alguna manera, un billete de 100 marcos. Y esa litografía se hizo muy famosa, tan famosa que en la modernidad adornaba el billete, el dinero, digamos, con las palabras más simples. Y todos, por lo menos, conocían a Clara Schumann de cara, o sea, me refiero a la gente ya moderna, pero ahora mismo Clara pues pasó un poquito al anonimato y el interés hacia su
legado artístico volvió a renacer en el año 2019 cuando se celebraba su bicentenario y se han hecho varias películas sobre la historia de Clara, de Robert y de Johannes, porque no era un triángulo amoroso banal, era como una unión artística. Primero era una unión artística entre Clara y Robert, pero una unión bendecida también por el amor entre un hombre y una mujer. Por eso llevo aquí pues una pinza, o como decirlo, que pone love me, o sea, ámame, quiéreme. Pero yo prefiero el ámame porque hay una diferencia grandísima entre el amar y el querer, por lo menos en castellano, porque como dice una canción popular, casi todos podemos querer, pero pocos sabemos amar, porque amar es sufrir y querer es gozar. Pues en el caso de Clara, Robert y Johannes, amar precisamente significaba sufrir, porque ese amor había traído un sufrimiento enorme para los tres, porque Robert amaba a Clara, la amaba con locura, y ella lo amaba también, y se había dedicado su vida entera a él y a su arte, a su música. Ella creía muchísimo en él desde sus años de juventud. Siempre lo apoyaba y le ayudaba en todo. Y el amor de Johannes Brahms hacia Clara era un amor así idealístico, un amor de un joven romántico y idealista. Este amor nunca se consumió, por lo menos no hay ninguna prueba de que ellos habían tenido algún tipo de relación, digamos, carnal. Porque en las cartas que Johannes Brahms le escribía a Clara, él le decía, es usted para mí una amiga tan querida que si la cosa continúa así, tendría que ponerla detrás de una vitrina o ahorrar para hacerle una estatua de oro. O sea, él la admiraba como a una divinidad, como a una diosa. No sé qué es lo que pensaba Clara de todo eso, porque las cartas de Johannes Brahms están llenas de este romanticismo tan elevado, tan exagerado de alguna manera, y ella le contesta pues de una forma más respetuosa, un poquito alejándose de él y poniendo un pequeño muro entre los dos, porque ella era consciente de que es muchísimo mayor de que Johannes. Y además pues Robert en ese tiempo ya estaba muy enfermo. El pobre, como tenía el alma tan sensible que reaccionaba a todo, a cualquier desgracia y a cualquier emoción, pues tuvo una crisis nerviosa muy fuerte y tuvo unas alucinaciones auditivas y al final tuvo que ser internado en una clínica psiquiátrica y los médicos le prohibieron a Clara a visitar a Robert. Imaginaos qué tragedia. Ella no podía ver a su marido que estaba pues torturándose por dentro. Él ya había tenido unos crisis así antes, pero en aquel entonces los médicos le recomendaron pues ir al campo, tener una vida tranquila, descansar mucho y no escuchar ni tocar música. Imaginaos qué tortura para un pianista, para un compositor, no poder tocar. Pero gracias a ello, a este periodo de hiato forzado, pues la salud de Schumann en aquel entonces mejoró, pero ahora con el pasar del tiempo él estaba fatal, estaba muy mal y estaba internado el pobre y terminó sus días
tirándose al río Rin. Imaginaos, era un suicidio. O sea, es una historia trágica, una historia de amor, romanticismo, pasión, música, todo está mezclado en esa historia y no se puede separar lo uno de lo otro porque eso quitaría la belleza, la hermosura a esa historia. Y además es que no sé a quién de los tres admiro más, porque cada uno tiene su encanto y cada uno tiene razón. Se supone que como mujer yo debo estar del lado de Clara, pero no, es que yo soy más de Robert Schumann que de Clara, aunque me encanta Clara como una figura, digamos, histórica y musical por su talento, por su virtuosismo y además es muy bella, tiene unos ojos enormes y bonitos y puedo entender perfectamente por qué ambos compositores de tamaño de Robert Schumann y Johannes Brahms se habían enamorado de esa mujer, aunque en diferentes periodos de su vida. La verdad es que ella era bellísima, tanto joven como ya madura, porque cuando Johannes Brahms se enamoró, se encantó por ella, pues ella ya tenía 30 y tantos años, pero seguía siendo bella. Imaginaos esa familia tan grande que tenía, pero a pesar de todo, aún estando embarazada, ella seguía viajando y seguía pues dando recitales, seguía apoyando a su marido, a Robert Schumann, y tocando su música. Es que su repertorio se consistía mayormente de obras de Schumann. O sea, era, no sé, era casi como una discípula. Le ayudaba, le apoyaba, pero también era como su discípula. Lo veo así por lo menos. Por lo menos cuando ella era pequeña, cuando ella era una niña de 8 años, Schumann la veía como una niña prodigio, como una discípula, la admiraba así, de esa forma, y solamente luego había sentido el amor, la pasión por ella. Además, lo que me gusta mucho es que a Schumann le encantaba la poesía española de los siglos XV y XVII y tiene un ciclo de líder que son basados en la poesía folclórica española traducida al alemán. Y también son preciosísimos esos líderes y están escritos para varias voces, lo que es una cosa rara en el legado de Schumann, por lo menos cuando se trata de los líderes, porque antes él siempre escribía para una voz y todas esas líderes eran dedicadas a Clara, pero ahora él había dedicado un ciclo para una poetisa que se murió muy joven y se llamaba Elizabeth, y otra vez Schumann había sentido esa admiración hacia el talento joven y cada canción, cada lead tiene una explicación, el porqué del nombre, el porqué de haber sido creada, porque por ejemplo hay un lead que habla de las flores y dice que en el pequeño jardín de esa poetisa, de Elizabeth, crecían unas hermosas flores y ella las admiraba. O sea, Schumann era muy sensible y yo tengo una admiración ya por él. O sea, por todo ese trío tan peculiar, tan interesante y no puedo separarlos. Ese trío es único y digo trío en el sentido, en el mejor de los sentidos, porque tienen una unión excepcional, por lo menos para mí. Yo me he quedado muy impresionada por lo que había leído sobre esa historia tan interesante y además me encantó esa conexión
que tiene Robert Schumann con lo español y con lo ruso, porque todo eso reúne los temas que me gustan y que me apasionan, la cultura rusa, la cultura española y el romanticismo y la música, claro, la música. Bueno, yo creo que Robert Schumann es un compositor del cual hay que hablar más. Así que si os había gustado este vídeo, yo seguramente haré una segunda parte. Y ahora mismo Elisa y yo vamos a decir lo mismo, pero en ruso. Здравствуйте, это снова мы. Ксения, русская девушка, выучившая испанский язык по латиноамериканским сериалам, и ее маленькая кукольная подруга Элиса. Сегодня особенный день, у меня сегодня день рождения, и сегодня мы решили поговорить с вами о теме, которая нравится и Элисе, и мне, а именно это музыка, литература, романтизм, испанская культура, русская культура. И все это вместе. Сегодня мы с вами поговорим о замечательном композиторе Роберте Шумане и об истории его любви к Кларе Вик. Итак, Роберт Шуман был очень интересной личностью. Его отец дал ему замечательное образование, сфокусированное на гуманитарных науках, особенно на литературе и музыке. И молодой Шуман, 17-летний, не знал, чему больше себя посвятить, либо литературе, либо музыке. Но все-таки склонность у него была больше к музыке, чем к литературе, хотя поэзия всегда его привлекала. И Шуману повезло или не повезло, это как посмотреть, влюбиться в Клару Вик, замечательную, талантливую девушку, которая была дочерью пианистки, и сама была очень талантливой пианисткой. Она начала играть в очень раннем возрасте и считалась вундеркиндом. В 8 лет она уже давала концерты. И примерно в этом 8-летнем возрасте ее впервые и встретил Шуман. Конечно, тогда в его восхищении Кларой не было ничего такого греховного какого-то. Он просто восхищался талантливым ребенком, который сумел нести свой талант, красоту музыки, которую исполняет миру. Но со временем он понял, девушка уже выросла, из девочки в девушку превратилась, и он понял, что он не только восхищается Кларой, но и влюблен в нее. И тогда решил на ней жениться. Но отец Клары, узнав об этом, естественное дело, воспротивился и подал в суд на Роберта. Видимо, посчитал, что тот какой-то извращенец, что ли, что настолько старше, значит, являясь настолько старше, чем Клара, решил на ней жениться, а разница в возрасте у них была большая. И вот именно в период до 1839 года Шуман написал много так называемых песен. И в этих песнях было очень много отчаяния, очень много мучений до 1939 года, потому что в 1839 году Роберт и Клара все-таки поженились. Но вот эти все вот душевные муки, которые Роберт испытывал, он отразил в этих песнях. И самое главное, что суд сначала постановил в пользу Роберта, и, казалось бы, дело уже решено, закрыто, все нормально, но нет. Отец Клары подал апелляцию, и снова был еще повторный суд, но в конце концов все-таки все закончилось в пользу Роберта, и они с Кларой поженились. Клара была очень известной в то время пианисткой, и когда в 1845 году чета Шуманов отправилась в Россию на гастроли, они в том числе были в Санкт-Петербурге. Вот обратите внимание, у меня есть тут написано на заколке на этой «Love me», то есть «люби меня», а это потому, что сегодня история у нас о любви. Так вот, когда они были в Петербурге, то Шуман заметил, что он воспринимается публикой скорее как муж Клары, а не как самостоятельный пианист. И, конечно, ему было обидно, потому что он обладал огромным талантом, но к чести Клары будет сказано, она всю свою жизнь посвятила именно продвижению, скажем, мужа, именно благодаря тому, что она давала концерты, исполняя произведения Роберта Шумана, его музыка, скажем так, пошла в народ, распространилась, и
наконец люди почувствовали, насколько он талантлив, и его полюбили. Вот, а сам Шуман, конечно, любил молодые таланты, обращал внимание на тех, кто смог пробиться, кто смог свой талант донести до мира. И именно в таком контексте он и встретил Йоганнеса Брамса, молодого музыканта, молодого пианиста и композитора, которого они с Кларой стали привечать в своем доме. К тому времени уже достаточно давно были женаты Шуман и Клара Вик. У них родилось несколько детей, а всего у них было 8 детей, и Клара рожала в среднем каждые 1,5 года, при этом не переставая концертировать, но народы прерывалась, потом восстанавливалась и снова концертировала. Несколько детей, к сожалению, умерли, и я думаю, что для женщины, для матери и для такой чувствительной души, которая была Клара, это было огромной трагедией. И, значит, когда появился в доме Шуманов Йоганнес Брамс, то дети полюбили дядю Йоганнеса. Одной из дочерей, кстати, звали Элис, почти Элиса. Вот. А сам Йоганнес постепенно начал влюбляться в Клару, которая к тому времени уже была 35-летней женщиной, но красоты своей не утратила. Кстати, ее прекрасный портрет, литография, украшал собой купюру 100 немецких марок. И до недавнего времени совсем она все еще красовалась на деньгах. Так что хотя бы в лицо современные люди знали Клару Шуман, Клару Вик. Так вот, значит, любовь Йоганнеса Брамса к Кларе все росла, но он был юноша очень робкий, очень романтичный и не осмеливался ей открыться. А тем временем Роберт Шуман начал что-то подозревать и свои мучения тоже высказывал в музыке. А так как он был человеком очень чувствительным, у него начались слуховые галлюцинации, он почувствовал очень плохо себя, настолько, что у него случился нервный срыв, и он был госпитализирован. Надо сказать, что и раньше у него случались такие психотические срывы, и врачи ему рекомендовали покой, рекомендовали ему не играть на фортепиано, не слушать музыку и уехать куда-нибудь в деревню. Один раз это сработало, ему действительно стало физически и душевно лучше, хотя представьте себе, какая мука для пианиста, который живет музыкой, для которого это весь смысл его жизни, вдруг отказаться от возможности играть, даже хоть и на короткое время. Но в этот раз, вот из-за всей этой истории с Йоганнесом Брамсом, Шуману становилось все хуже и хуже. Он страдал, он мучился, он продолжал изливать свои страдания в своей музыке. И, наконец, нервный срыв достиг такого накала, что он был госпитализирован. И, видимо, состояние его было настолько опасным, что врачи запретили Кларе посещать мужа. Вот такая мука, еще женщина не могла видеть своего мужа, который находился в таком ужасном состоянии душевном. И жизнь Роберта Шумана закончилась трагически. Он бросился в Рейн, он погиб, утопился. Вот. Но тем временем Клара продолжала вызывать восхищение у Йоганнеса Брамса, который ей писал замечательные, прекрасные письма. И в письмах он говорил, что вы для меня настолько дорогая подруга, что если так продолжится, пожалуй, мне придется вас поставить за стеклянную витрину или накопить денег и изваять вашу статую из золота. Вот. Но Клара, ей, наверное, приятно, конечно, было такое обращение со стороны Йоганнеса, но она старалась держаться более отстраненно, как бы так небольшую стену воздвигала между ними, потому что она осознавала и разницу в возрасте, и то, что скажет общество о ней, если она вдруг даст себе волю и вдруг сойдется, да, с настолько молодым человеком. И их любовь никогда не получила, скажем так, физического
завершения, воплощения, по крайней мере, нет этому документальных никаких свидетельств, несмотря на то, что Брамс уже после кончины Шумана открылся ей в своих чувствах и даже сказал, что хочет на ней жениться, и очень много помогал и ей, и ее детям, но Клара, которая в 37 лет закончила свою пианистическую карьеру, отказала ему замуж за него не вышло. Вообще, мне кажется несправедливым то, что имя Клары Вик, Клары Шуман на данный момент, можно сказать, полузабыто, и она воспринимается в основном как супруга Роберта Шумана, потому что я считаю, что она имела самостоятельную ценность, и ценность очень большую. И, конечно, ее вклад в историю культуры и музыки состоит еще и в том, что она очень-очень-очень-очень-очень-очень верила в своего мужа, в силу его таланта, распространяла его музыку, исполняла почти только его музыку. Большинство репертуара ее концертов было наполнена именно произведениями Шумана. То есть она была полностью посвящена своему мужу как физически, так и душевно. И поэтому я, ребята, честно не могу вам сказать, на чьей я стороне. Но казалось бы, что я как женщина должна больше Кларе сочувствовать. Но если честно, я больше как-то все-таки склоняюсь к Роберту. Меня очень тронула его чувствительность, его вот муки, то, как он страдал от всего этого, то, как он прекрасно выражал это все в своих произведениях. Это очень-очень-очень меня тронуло, хотя, конечно, к Кларе я тоже испытываю симпатию, но и к Йоганнесу Брамсу я тоже испытываю симпатию, я не могу их никак разделить, вот честно, вот каждый из них мне нравится по-своему, вот честное слово. Вот. Ну, что еще сказать? Да, у меня здесь на заколке, значит, написано «Love me», то есть «Люби меня», потому что наша история сегодня посвящена любви. Уже не помню, говорила ли я это уже на русском или только сказала на испанском, потому что я одновременно на двух языках думаю, и иногда не помню, что я уже сказала, а что... Нет, в общем, мне кажется, это трио в самом лучшем смысле этого слова. Трио – это тройственный союз, потому что ведь сначала был артистический союз между Кларой и Робертом, а этот союз дал прекрасные музыкальные плоды, а физический их союз дал плоды в виде 8 детей, которых Клара рожала в среднем каждые 1,5 года, она рожала по ребенку, и хотя 4 детей, к сожалению, скончались, но еще многие продолжали, слава богу, жить, и надо было как-то еще и семью поднимать, не только творчеству себя посвящать. Конечно, у нее были няни, которые за детьми ухаживали, но все равно она много работала, много концертировала именно для того, чтобы тоже и семью содержать. Вот, поэтому очень интересные личности все трое, и Роберт Шуман, и Клара Вик Шуман, и Йоганнес Брамс. Много вышло фильмов, посвященных этой истории любви, много музыкальных программ, посвященных и Шуману, и Кларе, и Брамсу. В 2019 году было 200-летие Клары Шуман, и о ней вспомнили, потому что, честно говоря, она достаточно забытая на данный момент фигура была. Но вот к 200-летию тоже вышло несколько фильмов. Один из них немецкий, называется «Любимая Клара». Вот, такая вот история сегодня нам с Элисой показалась интересной для того, чтобы вам рассказать. Если вы заметили, у Элисы на платье небольшой скрипичный ключ, то есть символ музыки. Она вот как-то так решила поучаствовать в сегодняшнем музыкальном выпуске. Надеюсь, вам было интересно. Простите, если в чем-то повторялась, просто очень увлеклась этой историей, очень она меня заинтересовала. Большое спасибо за просмотры. А сейчас мы говорим вам с Алисой, как всегда, hasta luego, hasta la próxima. И призываем вас в комментариях написать, интересно ли вам будет вторая часть видео о Роберте Шумане, потому что о нем как о человеке, о его творчестве, об особенностях его характера можно рассказывать, рассказывать и рассказывать. И мы с Элисой это обязательно сделаем.